Bye. Apa gue? Mana ya? Lah, lu kan satu kontrakan sama dia, gimana sih lu? Bukannya lu rantai, palanya. Rantai dikata kambing kali. Tahu tuh orang dari siang kagak kelihatan, mana ya? Mungkin lagi ada urusan. Bisa jadi. Urusan Nah, itu dia tuh buat orangnya. Iya. Baru diomongin dateng lu. Wih. Apa sih? Weh, bantuin gua dong. Bantuin, dateng minta bantuin. Emang gua superhero? Wow. Kita salam dulu gitu, jawab salam kayak apa kek. Gawat ini gawat. Apanya gawat? Duit gua. Duit. Iya. Apa duit? Duit gua hilang. Sejak kapan lu punya duit? Beli odol pakai duit gua. Kemarin mah gua nggak punya duit, sekarang gua punya duit, baru dikasih sama abang gua. Udah bayar dulu utang. Tarda nih belum ketemu duit gua. Lu lupa naruh kali lu. Coba dah, Bot, bantuin dah, Bot. Ini di pala lu kali nih, topi lu nih. Buset. Nggak ada. Mana lu taruhnya? Coba lihat ya, lihat tuh. Mana? Wait, bye. Saya tuh, Ana lagi lu apain? Ini Bang Ed. Keteknya bisulan. Udah dikit lagi mau pecah. Suruhannya yang begini. Tuh mah siulan. Oh, siulan salah tuh ya. Buset, lu sampai nyiprat. Buset, ya, gitu. Kental. Oh, dia bisulan tuh Bisulan. katanya. Buset deh. Eh, ngomong-ngomong, barangnya siapa? Banyak bener. Oh, iya nih. Penyancang lu nih. Hah? Cang RT? Iya. Wah, lagi banyak duit aja. Ya benar. Udah tuh teman lu tuh tolongin deh tuh. Kasihan ini udah mau pecah. Udah pecah. Matanya udah kenapa? Udah dikit lagi nih mau dipencet. Horor tolong matanya. Aja lah. Iya udah. Tinggal ya. Iya. Buset, lu ngapa jadi pada begini sih? Lah kan gua bantuin lu nyari. Lah. Lu bau banget sih, Nan. Gua udah gua mandi berapa hari? Ah, bau banget. 2 hari. Set, pantesannya penikmat baunya kayak kerupuk. Ih. Ih. Lu makanya kalau dikasih duit belinya sabun. Bau banget. Tapi gua masih penasaran, Bot. Kita cari lagi aja yuk. Di belakang nih, di belakang. Buset, tatonya keren juga. Iya nih. Weh, Weh, bang. Kenapa? Jangan begitu, jangan Bang, begitu. Bang, jangan, bang. Jangan, bang. Bukan. Si Anan, bang. Wah, gua kata siapa? Si Anan, kita lagi bersihin kurapan di Iya, belakang ini. panoan dia. Panoan, Gua kata kurapan. ada apa? Kudis segalanya semua ada di sini. Bang Paul mau kemana? Penyancang lu. Cang RT? Heeh. Wah, belanja lagi. Iya. Set, belanja mulu Cang RT. Iya, makanya Cang RT udah ya. Gua mau jalan. Ayo, hati-hati bang. Jangan lu belanja mulu. Makanya, Oh, shit dah. Baju gua diangkat-angkat lu. kan gua cari duit lu. Dikira maling kan tuh gua. Gua cari duit lu, gua bantuin. Gimana nih makanya? Topi kali ini, topi. Ya udah dah, lapor aja dah mendingan kita. Ayo, gua juga mau lapor RT nih. Kan tadi gua udah nyaranin, gua suruh lu lapor. Lah, telat mikirnya. Tuh, topi lu jatuh tuh. Iya, lupa gua. Aduh, Ayo, udah. ke RT yuk. Ke Bang Kebot lah, ke pos kamling. Ngapain ke Bang Kebot? Laporan. Masa lu mau minta beras raskin? Laporan. Langsung aja ke RT ya. Ke Bang Kebot aja udah dulu ayo dah jalan dah. Langsung aja lah ke RT. Udah lah, buruan jalan lah. Gua ini gimana? Ya ini gua ayo buruan. Mana sih nih pesanan kita? Belum Itu. Mana sih? Ini dia. Teh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ilah, begitu aja sampai tarik napes. Bener kagak nih pesanan lu lemari Oh, es? berat banget apa? Ini lemari es bener kagak? Ada isinya gini. Buset lah ada teh. Ya lu terus kardusnya doang. Wah, ya kagak begitu. Aduh, kagak Bang. Ngapa tuh pinggang? Berat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ya dibantuin dulu dong. Taruh, taruh. Taruh. Oh, lah, ini ada tulisan gede banget nih. Ini TV. Iya nih TV. Dari harga diri lu Iya, juga mahal TV. TV nih. Gila, TV gue nyampe juga nih. Ini ada yang lecet kan nih? Iya, aman teh. Rapi nih, rapi. Awas nih ntar gua buka ada yang breder-breder nih. Udah. Kabelnya lu. Teh, ini TV teh. TV lah. Buset, kok lempeng begini teh? Lah emang mau bagaimana Nah, kagak, TV? TV di rumah gua ada beginiannya nih. Lah, Apa? Itu mah TV bekas nyai lu dulu zaman penjajahan. Gua tuh TV gua Iya, lu bunting jangan kali. pegang-pegang, ntar lagi. Oh, iya, iya, Gua lagi yang kena. Ya udah dah. Udah lah bagus lah nih. Aduh. Oh itu gak, ngopi dulu dah yuk. Wah, kagak dah, main dah. Tumben lu nggak mau ngopi, biasanya getol-getol Soalnya lu banget tuh getol ngopi lu lu. ngopi. Masih ada job gitu Job ya. apaan? Di pangkalan no. Waduh. Apaan tuh? Nungguin penumpang. Ya, elah. Nah, juga. Amat gua kata nungguin janda. Wow. Seberang kali. Ya. Belum tuh mah bang. Janda mulu. Aduh, pinggang gua sakit tuh. Buset, iya bener nih, Teh. Apaan? Ngomong-ngomong nggak ada ongkir. Ya, elah. Ini Ongkir, ongkir, Ini Teh. lagu lama, tempe bongkrek, pala botak nih. Yang paling begini nih. Ongkir ya? Paul mah begini-begini aja. Eh. Udah, Pak RT kasih dah. Sama duit ayo cepet lu, pada. Ya kudu ya. Udah, Mak RT kasih dah. Daripada jeng dumel aja nih orang. Nih bakal lu. Wih, Bakal dua lu lembar juga ya. nih. Lalu Serius nih, Teh? Lah serius lu nggak mau? Lu udah buat gua. Ya jangan, gua kantongin begini urusannya, Bang. Makasih, Makasih, Teh. Sebulan lo sebulan. Biarin dah. Ya, Teh, makasih Teh ya. Ya. Ya, Mak. Yuk. Ya. Thank you. Assalamualaikum. Makasih Oke, ya. oke, makasih Paul. Makasih, Teh. Oke. Waalaikumsalam. Udah bang, angkut bang, dalam bang. Terus lu mau gantiin? Gua sendirian. Gua lah, neng capek. Gua udah encok, ini lu suruh ngangkat lagi. Berat ini. Neng, neng. Aduh. Harusin dulu ah. Gimana ya? Duit lagi. Ini RT ada angin apaan nih? Beli kembang cepet. Sisanya dikata buat lu aja. Wah, jauh kata. Aduh, ada angin apa nih RT? Sering-sering dah kalau begini. Biasanya menyuruh. Pakai aja dulu duit lu. Kata, awalnya teh sering-sering. Bye, yuk. Bye. Ini Apa? banyak beli kembang. Kembang apaan, Bang? Kembang api. Kembang api lu kata gue mau tahun baruan. Kembang 7 rupiah buat orang mati. Innalillahi, siapa yang meninggal, Bang? Mama RT. Mak RT. Mak RT meninggal. Eh, dengerin dulu jangan main potong-potong aja. Apa jadi kayak film-film sih? Dan Pak RT, Bot, Pak RT, Eh, Bot. dengerin dulu. Gua ngomong makanya kalau orang ngomong jangan dipotong-potong. Kayak gajian aja lu dipotong-potong, dengerin dulu. Ma RT nyuruh gua beli kembang 7 rupiah. Oh, jadi Mak RT nggak meninggal? Ya kagak. Alhamdulillah, ya Allah. Lu kagak tahu gua dikasih duit dia lagi manjat puun. Saking semangatnya. Sakti juga sama RT. Bukan manggen, gua aja bingung. Nan, temenin gua. Ya, gua mau ke RT, Bang. Lapor kehilangan. Ya ampun, kehilangan apaan sih? Duit, Bang. Gila. Siapa? Obot, temenin gua yuk. Ya, gua mau nemenin Hanan, Bang. Ya ampun, Bayu. Ya, ini nemenin Nanan juga, Bang. Kasihan dia depresi, ntar takut bunuh diri. Ya Allah. Kenapa sih bu kayak bunuh-bunuh diri? Jadi kagak ada yang mau nih. Kasihan tuh tampangnya tuh. Jadi gak ada yang mau nemenin gua nih? Nggak bisa, Bang. Bisa, Bang. Sorry ya. Tuh ngomong-ngomong duit banyak bener dari mana? Oh, karena duit. Jangan ditanya. Gua disuruh beli kembang cepet. Sisanya dikasih segini. Lah, dari mana? Ya, dari RT lah. Lah, lu bayangin gua minta cepet dikasih duit 200.000. Ponakannya kagak dibagi. Parah juga ya. Bener RT. Ah, lu Eh, buruan dah. ah. Ayo buruan dah, gua mau beli es. Udah, dah. Gua mau beli kembang dulu ya. Yaudah, hati-hati. Ayo buruan dah temenin gua ke rumahnya Cang gua, yuk. Ngapa jadi lu yang buru-buru? Kan Hanan yang mau ketemu Pak RT. Udah ayo buruan, gua mau minta duit buat ke lumayan buat beli es kita bertiga. Kali dikasih, ayo udah buruan. Ayo buruan dah. Bagi gua ya. Iya. Itu dia Pak RT di rumah. Udah buruan yuk. Ayo udah buruan. Weh, bentar, bentar. Itu beneran Pak RT. Ya bener lah, itu Pak RT. Emang lu kata siapa? Shit, kayaknya ada yang aneh nih sama Pak RT. Makin buncit sih. Eh, itu mah dari dulu buncit. Apaan nih, Bud ya? Apaan sih, Nan? Coba dah, lu lihat. Kayak ada yang aneh tuh, jalannya bungkuk, udah kayak orang gendong tuyul. Tuyul. Ah, enggak ah, enggak percaya gua. Enggak, gua nggak ngeliat ada Mbak Yulnya. Eh, itu mah film gua waktu SD. Baik, Bot. Coba dah. Oh, jalannya bongkok. Udah kayak orang daerah tuyul. Kok bisa sih lu mikir kayak gitu, Nan? Pertama, nggak biasanya Pak RT beli banyak barang. Yang kedua, Bang Kebot disuruh beli kembang. Yang ketiga, bongkok lagi Pak RT jalannya. Waduh. Iya juga ya. Eh, lu berdua. Lu jangan ngada-ngada lu ya. Nuduh-nuduh Cang gua. Biar begitu-begitu aja, waras. Cang gua tuh. Eh, jangan salah lu. Zaman sekarang nih, gara-gara duit bisa jadi nggak waras. Terus apa lagi, Nan? Di rumahnya biasanya dia melihara yuyu buat mainan tuyulnya. Yuyu. Yuyu itu yang main ini ditarik ulur ke atas ke bawah ya? Eh, Masa itu lu? mah yoyo. Oh, yoyo. Yuyu tuh kepiting. Oh, kepiting. Iya. Yuyu. Lah, emang kagak takut cu si tuyul. Dicapit sama kepiting. Ya, PA lu mah. Ayo dah, gue penasaran yang RT. Lu nuduhnya nggak macem-macem sih. Eh, lihat aja di ntar kalau lu gak percaya. Udah kita buktiin aja. Ayo udah Tahu bener, duit bener. gua sama Jia ntar. Udah, jangan Oh, seujon. jangan seujon dulu lu. Udah, Eh, Bot, buktiin Bot, aja Bot. dulu. Si Anan duitnya pakai kelebihan. Wah, tuh Anan tuh. Nan! Nan! Wah, bocah kagak denger lagi dipanggil. Budek kali ya. Gua samperin aja dah. Aduh, eh, apa sih? Ini sudah gua putus. Udah, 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 udah. Woi, Nan! Buset dah bener-bener. Pusing bini gua, Neng. Obat apa, Neng? Buruan, ini pinggang udah sakit. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk, masuk. Dorong-dorong aja. Nih, Bay, lu lihat cang lu nih. Habis beli apaan? Bagus-bagus, mahal-mahal. Keren kan? Wih, ini keren banget nih. Itu TV Cang ya? TV lu kata gundu. Wih, kita bisa main PS bareng-bareng. Keren, keren. Nih, bung lu bertiga, gua lagi baik nih. Apa nih? Kejutan nih kayaknya. Kayaknya. Kejutan. Oh, emang yang tunggu-tunggu. Ada tiga nih, lu bagi dah tuh ke teman-teman lu. gitu Oke, aja. siap. Alhamdulillah. Emang nih rezeki anak soleh kita. Kasih goceng. Iya. Nih, buat. Nih, Nan. Lah, lu nggak mau? Ya udah buat gua lah. Bagi dua ya gua. Sip, tenang aja. Oke, aman. Baik, Bot, itu kan duit. Iya, duit Cang RT kan ini. Ya iyalah, duit gua, Bay. Masa iya duit tetangga gua comotin. Ada-ada aja lu. Ini kan hasil jerih payah gua. Iya, hasil jerih payah melihara. Melihara kambing kemarin pas lebaran haji. Untung gede kan Cang RT. Lu tahu aja, Bay. Kambing gua laku semua. Keras-keras lagi itu. Laku banget makanya duitnya banyak. Ya iyalah laku banyak, Bay. Lu ngapa sih, Bot? Enggak, Pak Mulut RT. orang lu tekepin mulu. Ini Pak RT, mulut Anan bau. Udah, lu lepas aja ntar anak orang modar lagi lu tekepin mulu. Jadi ini lu bertiga mau ada apa nih? Ini Cang, jadi baik kesini bertiga datang nih. Mau nganterin Hanan, mau laporan. Katanya kehilangan dia nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, tumpang pesanan lo, buset, ibu nyarinya susah banget. Udah lu kasih bini gua lah. Kok bini lo? Pak, Wih, udah ada nih, Dil. udah dong. Ya enggak, beres. Udah lu Makasih ya, Dil ya. Nah, iya dah. Iya lah duitnya banyak. Bang, Kenapa sih, Neng? kepiting aneh nih, tinggal atu. Bagaimana nih? Hilang kemana nih? Loncat kelima. Masa iya? Masa iya dimakan kucing gua? Masa? Kagak jadi dah nih gua. Iya, kagak jadi kaya gitu maksudnya. Biarin, syukurin, setannya marah. Setan. Maksudnya? Udah jangan ngelak PRT. Duit saya sama PRT kan 100.000. Duit lu. Kapan gua ngambilnya? Ya emang PRT emang nggak ngambil. Tuyul PRT yang ngambil. Tuyul. Sejak kapan BRT lu, Teh? Lu lagi jangan gebuk-gebuk. Ini Ansip juga selan nggak tahu apa-apa udah nuduh-nuduh. Baik, ini temen lu kurang ajar. Saya nggak tahu Temen Cang lu kurang RT. ajar nih. Lu buktinya dari mana kalau gua merah tuyul? Coba PRT diri. Lah, kenapa gua berdiri? Coba diri, coba. Coba, Cang RT diri. Tuh, lihat. Bongkok kan? Nah, Ini orang kurang ajar emang nih bocah nih. Gua bongkok karena gua punya ini encok gua kambuh nih. Ini gua suruh nyariin obat dari tadi. encoknya. Lu bener-bener lu. Udah, saya emang nggak percaya. Jangan ngelak PRT. Wah, nih anak bener-bener Itu bocah. buktinya beli kembang. Terus nih barang banyak-banyak. Terus sama itu kepiting. Wah, Sama duit saya 100.000. Wah, ini bener-bener nih anak nih bocah sujun baik temen lu nih gua kasih tahu. Nih, gua jelasin nih kenapa gua punya ginian semua. Nih, gua kasih tahu nih. Ini kepiting, bini gua besok mau masak kepiting. Tuh, bener Kalau nih. kembang, Nih, jadi buat kembang. besoknya kar. Kalau besok gua belinya takut kehabisan. Nah, ini barang-barang gua beli, tanah gua dicoret habis laku. Proyek. Oh, dengerin. Nggak percaya saya. Nih, emang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa, Bud? RT, maaf nih. Lu Nan, gua panggilin dari tadi kagak nyaut-nyaut. Apa, Bud? Kurang gua bayar kopi. Buset, bukan kurang lagi ini. Ini duit lu ada 100.000 di 20 ribuan, lagi duit dilipet-lipet. Nih, Udah PRT, saya langsung ya. Warung kagak ada yang jaga. Iya. Assalamualaikum PRT. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Rezeki gua nih duit. Udah hilang balik lagi. Baca. Ampun PRT, nggak lagi-lagi. Ampun. Ngapain lu? Ngapain lu? Bilang gua merah tuyul lu. Jadi kan lu tuyul beneran lu. Gimana nih? Udah, suruh ngider lah. Kan tuyul ngider tugasnya. Ayo deh, cari duit. Lu, sono lu. Rasain lu. Sono lu. Sono lu, pergi lu. Woi, sono lu. Bantuin gua lu.